Ngasisu mahausa-gumna mayamgidamakta nungairaba phunga wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpina si Haobijam. Wari asigi mamingna Hingchabagi Leibak. Monthak kauba yamna chauraba Leibak amada matik magun yamna leiba Hingchaba ama leirami. Hingchaba sina ahing mina tumna hipnakraba matamda mi taba yumlakta changduna mi kaya hatuna chathoklami aduga kaya buna phaduna magi leifamda puduna magi minai oiduna sijinai nupi masak phajabi kaya buna magi taloi ohelami magi asigumba tamthiraba lichat asida praja mayamdi yamna penaramde adubu makhoigi tengbang binaba kanasu leitabana maram oiraga khutum suduna chakna khanglami Nongmagi numit amani tamthiraba Hingchaba ado ngasidi numit leiringai matamda mi taba mafamda changlakle magi asigumba kiningai oiraba mawongsida mayamdudi kibana yumda chenchinduna thong londuna leinarami adubu tawgeda ngamba Hingchaba aduna thong phaktuna changlakle yumduda leiba mayamdudi mafam marang khangda koichen chenarami adubu pikliba angang nupi macha amadi tuminna kangkhama khada Mamana lotuna thamlami. Cheliba mayamdu ubada Hingchabadudi khakna nokpa haurakle. Aduga tabada kiningai oiraba khonjelduna hauna wangangba haurakle. Chelu nakhoina chendana kadai phauba chenba ngamgadoriba. Ngasidi nakhoigi numit surabani. Aigi chinjak oiduna nakhoigi thawai thaba taredo. Chelamba mayamdo upai di leita makhoi masel amaga yengnaduna mapi ira chenba haurakle mapuroibana magi nupido onsinduna ningamdana wa khara hairami nupa oina poklabasu nakhoigini haibada aise matik chadre Hingchaba sigi makhuttagi nakhoibu aina kanba ngamloidori karigomba laibak phadana nakhoini hingba thoklabadi Hingchaba sibu upai ama tawduna lamanchingla uko Mapuroibagi wa tabada kaplambi sanana maku manem anida amuk yeng mapuroibada amuk yeng tawduna hairaklami ai ama leiringaida imungsida awaba nangba yaroi aina mang thaduna siraba susigani aduga ichabusu aina kalamgani Hingchaba se aina thokpa upai ama tawraga maikai amada punaba tawrage aduga nakhoi chenkro isa thoibisu aikhoigi kagi kangkhama khada aina lotona thamlambani Isabusu khara lokthokpiraga mafamse thadokduna arapa mafam amada thawai hingnaba chenkro sanagi wadu tabada manem oibiduna hairei nate imaudi naha yamna oiri siba yadre nangna thawai thakiba thoklabadi isuse kamdongna lehawnia nakhoidi taibang kumhai yawgadaba matam yamna wali adunane ai oina thawai thajage isuga nokhoi chenkro naku ibanidi mafam asida leihorage aduga Hingchaba asiga mayoknaduna leihorage nate ima namauna solaba iku inembu thadokduna khakchat pangamlo sirabasu namau oina sijagi matamse thengkrabadi chenba nanglaroi asomda phawraga chatpina batawro isa thoibisu aina upaya ma tawraga puthoraklagi ibema namana hairiba wase yaune nangbo pikliba isusina mama hanglakpa matamda aikhoina kari khumgani aikhoidi ahal oire sirabasu yare aduna nang ibungoga loinana isubu puduna mafamse thadokduna chenkro makhoina asungang ringai Hingchabado makhoina leiriba maikai adomda lakle Hingchabaduna changlakpadu ubada makhoi masen amaga yengnai ahal oirabi manemduna Hingchabaduda onsinduna yamna kina haijai Sage hairabasu ahal oiraba aikhoi anibu chabiyu isa imaudi sokpiganu nupidugi wadu tabada aram khorang manangauraba Hingchaba adudi khakna noklami matamduda manem oibiduna macha mamau anibu thong hangdokduna mapanda inthoklami aduga maku ibungo aduna thangnaba kada chenchinduna masubu lokthokduna thongnaudagi macha mamau anibu kauduna masubu sinarakle Tauriba thabaktu aduki matik thuna taurami Hingchabaduna khangdana bahaiduna yumdugi thongnau pumba makhoina phangba makhai loina lonchili Hingchaba aduna nokpa loiduna non tharakpada macha mamau ani adudi leiramdri ahal ani dukhak tarak leirambadu ubada Hingchaba ado sauba helaklami iya aibu singnabasu sai phai nakhoi anibu aina lemna tharoi aigi chinjak oiraba makhoi anibu nakhoina sarau sinduna chelhankraba
ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯌꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯦꯟꯅ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯋꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯗꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯥꯔꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤ꯫ ꯅꯪ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯟꯅꯔꯛꯄ, ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯆꯠꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯤꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯅꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ? ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯁꯨ ꯎꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯕꯣ? ꯏꯃꯥ ꯁꯛꯄꯤꯌꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯆꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯤꯛꯄꯁꯤꯒ ꯑꯃꯝꯕꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯀꯌꯥ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ? ꯏꯃꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯜꯂꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ, ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯩꯅꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯑꯃꯒ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯦꯗ꯫ ꯀꯗꯥꯏ ꯏꯃꯥꯗ ꯄꯤꯔꯛꯎ, ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯤꯞꯍꯟꯒꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯍꯜꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ liba ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯌꯨꯝꯂꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯨꯛꯂꯃꯝꯂꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯝꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯏꯀꯨ ꯏꯅꯦꯝ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ? ꯏꯃꯥ, ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕꯅ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯄꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ꯫ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒ ꯏꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯄꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯀꯥ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗꯣ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯣ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯆꯜꯂꯨꯔꯒ
Humang jiji taba makai halakli. Sanasu imungi thabak loisinduna leirami. Mapuroibana purakliba singdo masu thaba yaurami. Onthoknabu yamkreda wabanabu loiramlani. Aidi nongalamdai dumtharubadagi chatpaka amata khanghaudre. Tarakliba humangdu taithoklaga dhari machinduda phamlaga nangsu nungaina tumduna lehaubaduda haudoktrabani. Ima hoidi haugatkraba ichik chikna leita. Imado ngarang khara thengna tumkhibaduda makeup thoktra mali haugatri. Aisu ima ngairaga leidoi sarok thabak loisinba yaba khara loisingena tawramani. Aisu irumai tharaga chakmai amukta thagatlukige. Makhoi anina wari tawringai sanaraido makhoigi nakta changlai. Nakhoi anidi onthokna ngalida. Haima thabaksu loiramlene tawrise. Imana haugatlaga adum tawba yabase nathanta loina tawriro. Sumang machida chawraba singbun ama taduna leiribadu ubada tomthinda amuk onsili. Isa nupa singsina nangna chaluribaro. Hoi ima nganta makeup thoklakpaduda kaidawdoino khangdabagi manak nakpa umangdagi singhek chalubani. Halakpada ngairi ima hoisu nungaina tumhaubaduda karisu haidraba. Isa di onthokna waramlanida maningda singyamna paiduna leibani. Leitragana challaga loire. Ima sumhipchillaga leibadu wabagi chatlubanida. Hoise yare. Napase amukta sauru laune. Ithanta hogat hanbada khara wadawre. Nahan makhaidi yumlon nabagi mi kaubani. Adunga sidi kauraroi. Isana adumak tawragadabani. Kaigi ima amuk yaudoino. Nacha leirisidi. Aina loina hotnadoini. Adugi saru imana tawgadabado karino tawjaruro. Aidi pabagi nakta changlaga pabagi seba tawbiruge. Ado ima hoigi khulsi misu pakna tade kamaina tawbano sibo. Ihe ima di ngarang kaudana haihodre. Aikhoigi khulsigi manakta leiribo umangse mathai thaina lai phattaba mayam ama leirami. Lai khakta nate Hingchaba phauba leiramlibani. Makhoi mayamna aikhoise otpa makhai otlamlibani do. Misi mina kaya amasu yaukre. Madu pumba praja mayamna asum yenglaga leiba ngamdabadagi kulsida yamna haiba amaiba ama leirami. Mangonda mayamna haimanbadagi thabak amakhak tawkhido. Kari karamba thabakno haisibo ima kamdawna tawkhibano. Atai nateda amaiba aduna mahai tawduna phatraba. Lai Hingchaba mayam adubu khul asidagi tanthokibani. Matam adugi khulsida leiba mi ayamba kinaduna. Ama chatki ani chatki tawduna haujikti apikpa khul ama oiriban. Yumsu taradagi hena tadabani. Achau Leibaktagi lakpa mina aikhoigi apikpa khul asibu uraga yamna nungshina sonai. Picturabasu khul asida leiriba mi khuding yamna nungshi chanana leiminai. Arai leita khuding tathok tasin tawraga pinai. Adudi ima sana thaknaba phina chingbadi kadaidagi phangbage. Sanaba chinjak setnaba pi ayambadi isa na loina ngamnaba hotnajai. Akhoigi awatpa leirabadi umang asilalaga sanajing kauba chawraba leibak amalai. Madugi leibak tugi kaithialdagi leiba chali. Khulsida anaba yingbinaba amaiba ama phauba leitre. Hana leiramba amaiba adusu khul hongbada adum chatkre. Chinjakidi thoina wadi. Setnaba pisu yumthong khudingi phisa kol loina leinai. Aduna naha singna sai. Aduga khara ahal oirabi nupa nupi singna khwangi phi sai. Ima su khwangi phi sa duna matam leliban. Ima wafam amata hangjage khangningduna tawbani ko. Hangune isa na hangningba pumba amata koidana hangu. Ima na khangba oirabadi amata chithadana khumge. Paba sibu mataw karamna asukso na leiribano ima. Wangang basu tade aduga lengkhot basu tawde. Isa sa wari si yamna sangine. Adubu nakhoina khangningba oirabadi ima lige taru. Nongma napana naha khara oiringai chingda singchanba kabada. Chingdoldagi khongpham chahaudadana ngamkhraba mathaktudagi leimaida tarakpani. Numittudagi napagi phibam asi yauna sokhibani. Napana karisu tawramdrabadi aikhoisu khul hongbada soidana yauramgani. Adubu napana asibagum phamungda taduna leibana imana upai leitabani. Phare masina wari amani. Matamse thengkini. Napabu masa amukta sengdoknaba tawsi. Nongmagi ayuk khuding masa sengdoktrabadi masado leiba hainadabani madi. Ima ising khita hana soklukhige. Ima nasa loina tawjarage. Ima na tawgadaba atai tawbiruro. Yanida. Isa na thabak loina loisillamle.
Aduna ising sahanbasidi imana adum tawrurage nangsu ngahak tum pothaduna layu ihe isudi hawgatribro masak udene hawgatri ima ngahak leiraga oina hawdokpirage hoi hoi nangna phadawba tawro adudi imasu change ko sanaraisu changkre matai manaw anido ahaldo hek changkibaga wari tawi ima se yamna phai pukchel yamna chawi ai khoina ngamle khai imagi mateng pangsi nangsu waba yade imagi mateng pangsi luko hoi ai su khangi ima se ai bu hek pokpiba imani khalibani imagi pukchel si ubada pukning yamna nungsi yare se nang wakhal yamna khanjila male adui sharuk imana ising sahani haikrido nang no oina khara tawbiruro au ani dusu imung da changkre somdana hingsabaduna leibak tu da leiriba apik apikpa khul singda leiba mioi kaya bu hatuna machinjak oibagi thawong nongma nongmagi asum henjilakli leiriba praja mayam adudi hingsabadugi miwat minaida khul thadoklaga chenba sungamda yamna wana khanglami mioi kayadi masa mathanta thawai thaba phawba yaunare ngasi su hingsaba ado hai humduna yamna harauna khul amada amuk changlakli Hingchaba lakpagi khonjel tabada leiramliba mayamdudi macha masu sing posinduna imungda changnakhri hingchabaduna makhoina tawribadu ubada khakna nokpa horakli ai bukiduna taibang miyoiba singna chenduna thawai hingnaba lotpasu saine nakhoi amamamta ngasidi pukse penaba sabatai madudata aigi aningba apamba pumnamak phangma ngamgani masak phajaba yaromlagana aigi nupi oithokani Hingsabadugi khonjel duda imung duda lotliba leisabi macha amana mamada munni yengduna mapi taba horakli mama su machabu kapkanu tumin layu haibagumna ingit tawrami adubu macha nupi ado tapna mamada wa khara hairi ima ngasina aikhoigi aroiba oiradra aikhoibu kayam koine hingsaba sigi miwat minaise khangduna laikhidoino ibema tumin layune nangbo wafamdo kon hainasi Hingchaba asina wangang bagi khonjel takiba thoklabadi khudong thiba kaya thoklanine nangbu wakhal taune imagi bema ima nasadi sigani haibagi akiba karisu phawdre asigumna hingduna leigadabagi saruk hingchaba asigi makhutta thawaise thakibane hena phai kayam kuinabo hingkhini aikhoi nongma natraga nongmadi hingchaba asina aikhoibu machinjak soidana oikhini aikhoina hinglibase matam ngaiduna hingbaga chap manaine ima Masagi waduda mamasu ningamdana soli mani chumi isana haiba aikhoini hinglebase kaisum sangda bandi oiduna siba ngaibaga chap manai napasu hingchaba sigi khutta thawai thakredana aikhoisu kuirroi magi khutta thawai thagadaba mama macha asumna ngangnari ngai hingchabaduna makhoigi thongnam khairaktuna changlakli khangaude mamabu magi mamang maktada hingchabaduna setuna chakiba Upai leitraba machanupi adudi kappanatana karisu tawba ngamda yengduna lei hingchabaduna mamabu chaba loiraga masu chathoklami asumna matam khara haukhre sana amadi tomthin makhoi anigi macha laijasu nongmagi leisa mapung phaba helakle mana chahi 14 surakpada makhoigi mapu sakba ahal ado laikhidrabani mabok sakpi sana raisu haujikti yamna sole nongmagi numitni laijado mata amaga loinana kaithel Makhoigi sijinagadaba chanaba potlam kharaga phi kharaga leiba laklami lambida mataga chana wari sai ita aikhoigi khulse yamna nungsi ko khulsida leiba mi khuding loina chami aikhoidi khul asigi mi asengma nati hai karigumba khudong thiba amadagi yum thadoktuna mafam asida changjafam lauduna laikibane so hai yare nangna duiwado thengnaba khuding adum hekta hai haujiktina khoisu khul asigi mi oirabani Nakhoina leiraklibase ngasi ngarangta leirakpa nate nang aina piklingai wakhal mapung phadringai dagi leirakpani ado nangbu pot kayam leidoino horen amuk puba thangba ngamdadana tokkani ko is yare he nangi phagido matang yamna chadi pot pu kayam leidorige aina puba ngamba changda leidrudi kaino ado nangdi keke leidoino imungi chanaba cheng hawai khara khaktanida sahi ani ahum sidi aikhoigi khulse yamna wanare tawrisi Nong haire chang naina chude aduna mana masing ayamba thabada mahayan bangamda kanadribasini hoi adubudi chume khunja ayamba loina wanare tawrisi ani duso asum wari saduna lakpana kaithel chu yaurakli
Makhoi anina pochai leiraga nupa amana laijada koraklami. Ichalbu kainomta hangjage. Tadabaduda amuksu. Sombune aina kaujaribase ichal samsangbi. Handakti tara male laijado. Kana aibura kari habigadaba. Ichal se aina muktasu ukhidri Leibak sigi misu mande. Ichal bu kadaidagino sum khangningduna hangjabani ko lana khanbino. Hoi ai Leibak asigi mi natiye khul macha amadagini. Ibungna hangge haiba wabu aduro atai kai hangningba lairibage. Atai kaisu laiteda aikhoigi Leibaki mi mandabaduda hangbani. Ado ichalgi samse yamna sangi. Asi hairaga noksili. Laijasu momon tamak tauraga ehenba karisu khumdabi magi pot laibado makhata na chatharami. Nupadudi laijagi nakta changsinduna wa makhata na hai. Adu ichalbu kai ming kauge. Ima pabadi loina suna lairibra. Ichil inaw kayano. Ado aigidi thantani. Pabaga imagana aigi mingse nungsina poirei haina thonbi. Aikhoigidi ka hena waba imungdi nate. Ado noigidi kamdauge sel thum adum watabro. Handakti thadoina oina khumi. Ibung nachal wakita haizage yani ko. Tabi ningdrabasu kaisu kaide. Ado tadabadi yaro. Aikhoida ngasaidagi ibungna asuk yamna yelisibu kaigino. Mi atay dauna ibungsu nathau tawraga leiba kaidauge. Aikhoibu Leibak sigi mi nate haiduna ngasaidagi Heirang Leirang mayamdo taba yaba wa amata yaude. Kharasu lemna leibiyo. Ikaiba khangdaba nawongdo utpiganu. Ibungna ikaidrabanina aikhoina oina ikaibire. Ibungda aikhoina ming leifam ibungi maramda hangkibra. Ibungna ngasaidagi hairi mayamdobo aikhoibu nupini haidana usitpidribra. Karisu tawba ngamloi haina khallaga ngangu oirabadi haujiktagi khudak asida lepiyo. Kai wano ni ichal nang na haidubo. Aidi chumna icham chamna haijabagi wani. Noina aduk yamna lana lawni haidi ay sukhaludaban. Poiregi wa marak thattuna laijana. Ibung yare tokpiro. Wari se makha samtharagumsi. Swaida doklasi. Ay khoisu yamna ikai migi mangda. Hera noigi si kainom tawreda. Aidi cham chamna haibani. Noina wakhaldo ayaw kai khalla mali. Noigi mawong sidi ay oina ikai ba phorakle. Laijana pot lairamba halduda onsinduna sel khara piramlaga poching adu paiduna matagi khudang tap paiduna chingduna thokre poireidi makhoibu yengduna leihore aduwaida leiba mi kharasu ngasaidagi makhoigi kumaido yengduna leirambani nupi aniduna chatkrabada makhoisu masa masagi mathauda onsinakre somdana mata anido lambida chatna wari tawri aidi ngasai nupado khaluraga onthokna sawningkhreda mana hairi wadubu kainoba ai oine ikairi kainasu haijaba saine masaktuga mangonda ikhoina maming hangkibadawna madugi nupado kaya wayong charamdaw madi mi leibagi ma karisu tawdrabani adu natrabadi ma aigi gun khangangadabani nupanena mana panghen henjinba yabanati as yareba nangso ngayakta tumina lay aine ngayakta ingna wakhal khangi nangdi kai wakhal khandoiba lambi chatna kai wakhal noba nangna khandoise Khangde aisu kai wakhalno sum hairibani laije ibema nang ngauraga chatawre ko wakhal khange su hai aduga kai wakhalno hangasu khangde kaino haibanida nangbu nakokto chaklabo sono surakanu ko mihun ka bane nangondo aina tainar ngasi haima masidi kainom tawridana nupa duda tainaba ngamdraga nangna engonda tainaraga phagadra haibanida phani bo hairadi tainau yaine kaisumta hairoi ai Yare nangsu aina sawbagi panghaida hairaga nangna hairidubu kaino yum yawnaba chatlasi suklaba umangdo nupi aikhoini khakta lalaga chatkani khanbada aidi haujiktagi hauna yamna warabani phananganadi laksabani halakpada mamdaureba umang lanbabu kaidawi haige kanasu kaisu tawroi nangna marol ama pangpada pakhali nupi manja khidre kina kigaliba machingna marol ama phatriba nangse aidi yamna bu nokningi Nangdi aina bu wa ama hekta hairaba nangna nokningi ga kapningi ga hekta tawrakani sigi umangse mathai thaina Hingchaba tinmu laimu phattaba yamna lairami hai aduna kide yadaban hoise yare si wase toklasi
ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯑꯊꯥꯞꯄꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯃꯤ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯣ ꯃꯪꯂꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯇꯣꯟꯂꯣꯝꯅ ꯇꯧꯖꯒꯦꯀꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯦ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯈꯤꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯝꯂꯣꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯤꯗ ꯀꯪꯂꯒ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯇ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯐꯪꯗꯅꯗꯤ ꯇꯣꯛꯂꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯂꯣꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯍꯨꯟꯁꯦ ꯆꯦꯡꯒꯥ ꯆꯦꯡꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯠꯇꯧꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯗꯨꯒ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯗꯨꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯤꯒꯜꯂꯤꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯥꯠꯅꯤ ꯀꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯁꯥꯏꯅꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯀꯤꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯒꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯠꯄꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯅꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯙꯧꯗꯣ ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯤ ꯋꯥꯟꯊꯍꯟꯕ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯩꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯃꯥꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯋꯥꯟꯊꯍꯟꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪ ꯐꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯟꯊꯍꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯀೋ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯀꯤꯒꯟꯕꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯤꯗꯧꯅꯤ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ป้ꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯁꯣꯜꯂꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯟꯊꯕꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯗꯣ 4-5ꯔꯛ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯗ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯁꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯣ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯅꯦꯛꯂꯨꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯤꯔꯅꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯨꯝꯅꯕ ꯀꯣꯝꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯆꯔꯕ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯂꯩꯔꯣꯟ ꯆꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯅꯪꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯣꯝꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯝꯅꯕ ꯀꯣꯝꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯨꯝꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯣꯝ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯣꯝ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯝ ꯇꯥꯅ ꯊꯥꯡꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯕꯨ ꯀꯣꯝ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯇꯝꯂꯨꯅꯕ ꯃꯍꯩ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯗꯣ ꯋꯥꯗꯤꯉꯥꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ ꯁꯦꯠꯅꯕ ꯐꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯇꯤꯊꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔꯗꯣ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯅꯦꯅ ꯇꯥꯅ ꯍꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯃꯤꯗ ꯀꯥꯏꯖꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫